Wir danken dir ganz herzlich, lieber Vater, für diesen Moment. Te agradecemos de todo corazón, querido Padre, por este momento. Wir danken dir, dass wir unsere Herzen zu dir erhoben haben. Te damos gracias porque pudimos levantar nuestros corazones Und a wir ti. laden dich ein, dass du jetzt uns dienst durch dein Wort. Y te invitamos a que nos sirvas con tu palabra. Herr, wir sind so erfreut über Jesus, Estamos tan alegres con Jesús für das Heil, das er vollbracht hat. por la salvación que nos trajo. Und dass er auch uns als deine Kinder immer neu reinigt durch das Blut deines Sohnes. Y que a través de su sangre Él nos limpia como sus hijos. Wir beugen uns vor dir heute Abend. Nos rendimos a ti en esta tarde. Du bist erhoben, der Große, der Mächtige. Tú eres exaltado, tú eres grande y poderoso. Amen. Amén. Amen. Bitte Amen. nehmt Platz. Por favor, tomad asiento. Als ich da saß und zuhörte, von was Pastor Fernando träumt, Cuando estaba ahí sentado y escuchaba de lo que el pastor Fernando soñaba, dann hoffe ich, dass er nicht all diese Speisen essen wird, von denen er träumt. espero que no coma de todas esas comidas que él sueña. Aber abgesehen davon ist ein schöner Gebrauch, dass ihr als Gemeinde zusammenkommt, zu essen und zu teilen. Pero aparte de eso, es una costumbre muy bonita de que ustedes como iglesia comparten y se reúnan para comer. Das ist Gottes Absicht unter seinem Volk. Esa es la voluntad de Dios, el propósito de Dios para su pueblo. So hat die erste Gemeinde Abendmahl gefeiert. Así celebraba la primera iglesia la Santa Cena. Nun, heute feiern wir Pfingsten. Y hoy celebramos Pentecostés. Und da möchte ich doch diesen Tag nutzen, weil ich auch innerlich so empfinde, etwas über den Heiligen Geist zu sagen. Y quiero aprovechar esa oportunidad porque tengo en mi corazón algo que quiero compartir del Espíritu Santo. Im Alten Testament ist das Kommen Jesu als Messias sehr oft deutlich vorausgesagt worden. En el Antiguo Testamento, la llegada del Mesías muchas veces fue profetizada. Viele Dinge, die gesagt wurden, sind buchstäblich eingetroffen. Varias cosas que se dijeron en aquel entonces acontecieron después, literalmente. Aber das Markanteste, was wohl prophezeit wurde über ihn und vor ihm, Pero lo más marcante que fue profetizado sobre él y de él ist in Jesaja Kapitel 11 in den Versen 2 und 3 zu finden. está en Isaías capítulo 11, versículos 2 y 3. Jesaja spricht vom Messias, der kommen würde. Isaías habla del Mesías que iría a llegar Und er sagt, auf ihm wird der Geist des Herrn ruhen. y decía que sobre él rebosará el Espíritu de Dios. Und der Geist Gottes ist der Geist der Weisheit und des Verstandes. Y el Espíritu de Dios es el Espíritu de sabiduría y de entendimiento. Er ist der Geist des Rats und der Macht, Es el Espíritu de consejo y de poder. der Geist der Erkenntnis und der Furcht des Herrn. Espíritu de conocimiento y de temor del Señor. Hochinteressant. Muy interesante. Wir Christen, wir sprechen nur von den ersten 5 Eigenschaften des Geistes, die hier genannt werden. Nosotros cristianos hablamos solamente de las primeras 5 características que son nombradas aquí del Espíritu de Dios. Ich kann mich nicht erinnern, je einen Gläubigen gehört zu haben, der sagt, lieber Gott, gib mir den Geist der Furcht des Herrn. Nunca he escuchado a nadie orando de esta manera diciendo, Señor, dame el espíritu de temor del Señor. Aber Jesaja sagt, Pero Isaías dice Jesus, der Messias, der kommen würde, que Jesús, el Mesías que iría a llegar, wird sein Wohlgefallen an der Furcht des Herrn haben. dice que Él se deleitará en el temor del Señor. Als Jesus seinen Dienst begann, Cuando Jesús empezó su ministerio, dann sagte er seinen Zuhörern in Nazareth, wir finden das in Lukas Kapitel 4 im 18. Vers,
Le dice a los oyentes en Lucas capítulo 4, Er sagt, der Geist des Herrn ist auf mir. él dice, el Espíritu de Dios está sobre mí. Er hat mich bevollmächtigt und gesandt, den Armen frohe Botschaft zu bringen. Él me dio la autoridad y me envió para traerles el mensaje a los pobres. Ich bringe die Botschaft der Freiheit für die Gefangenen. Traigo el mensaje de la libertad para los cautivos. Den Blinden sage ich, sie werden sehend. A los ciegos le diré que van a ver. Und den Unterdrückten, dass sie frei und los von der Gewalt werden. Y a los oprimidos que van a ser libres. Und ich verkündige ein angenehmes Jahr des Herrn. Y voy a anunciar el año bueno del Señor. So begann Jesus seinen Dienst. Así empezó Jesús su ministerio. Und was sehen wir bei ihm? ¿Y qué es lo que vemos en él? Der Geist Gottes wirkte durch ihn. Que el Espíritu de Dios operaba a través de él. Er verkündigte die Botschaft. Él anunciaba el mensaje, Er setzte Gefangene frei. él liberaba a los cautivos, Er heilte Kranke. él sanaba a los enfermos, Er tat viele Dinge. hacía muchas cosas Und er lehrte. y él enseñaba. Wozu sollte das dienen? Pero ¿para qué servía eso? Damit die Menschen erkennen, Para que las personas der reconozcan Messias ist da. que el Mesías había llegado. Viele haben das begriffen, Muchos lo entendieron, aber bei weitem nicht alle. pero no todos. Sie hatten eine eigene Vorstellung, wie der Messias sein soll. Ellos tenían una propia opinión o imaginación de cómo debería de ser el Mesías. Die Juden wollten einen anderen Messias. Los judíos querían a otro Mesías, Jemand, der ihnen im täglichen Leben Hilfe leistet. alguien que les ayudara en el día a día, Der sich in die Politik hineinmischt. que se intrometiera en la política. Sie wollten auf der menschlichen Ebene etwas sehen. Ellos querían ver algo a nivel humano. Und Jesus hat in dieser Zeit Jünger gerufen. Y en ese tiempo Jesús llamó a discípulos Und er hat die Jünger belehrt. y él les enseñaba. Und wisst ihr, da war ein Kennzeichen im Leben Jesu stärker als alles andere. Y había una señal en Jesús que era más fuerte que toda otra cosa. Leider hören wir darüber nicht. Lamentablemente no escuchamos mucho de Wir eso. wissen es zwar, Lo sabemos, aber wir gehen darüber hinweg. pero como que lo sobrepasamos. Das größte Anliegen, das Jesus auf dieser Erde hatte, El deseo más grande que tenía Jesús aquí en la war nicht tierra Kranke zu heilen, no era de sanar a los war nicht enfermos, Gebundene zu no befreien, era de liberar a los war cautivos, nichts von all dem, no era nada de eso, sondern es war seinem Vater gehorsam zu sein. sino que era obedecer a su Padre. Amen. Amén. Die Furcht des Herrn, El temor del Señor, das hat ihn getrieben, eso era lo que lo das hat ihn llevaba. veranlasst zu leben, wie er lebte. Eso hacía de que él viviera así como vivió. Die Jünger sahen das. Y los discípulos lo vieron. Sie haben ihn nicht verstanden. No lo entendían. Aber wisst ihr, was die Bibel sagt? Pero ¿saben lo que dice la Biblia? Weil Jesus gehorsam war, Porque Jesús fue obediente als er auf dieser Erde lebte als Mensch. como cuando vivió en esta tierra como ser humano. Er war nicht gehorsam in der Kraft Gottes, die er im Himmel hatte. Él no era obediente en el poder de Dios que tenía en el cielo. Er legte seine Göttlichkeit ab und kam als Mensch auf diese Erde. Él dejó su divinidad en el cielo y vino como ser humano. Und er lebte hier als Mensch. Y él vivió aquí como hombre, Die Bibel sagt, ohne Sünde. sin pecado, dice la Biblia. Der Teufel hat ihn versucht zu sündigen. El diablo lo tentó para que pecara, Aber Jesus hielt stand pero Jesús permaneció durch die firme Furcht des Herrn. por el temor del Señor. Gehorsam seinem Vater
gegenüber. obediente a su Padre. Und weißt du, was Gottes Wort sagt? ¿Y sabe lo que dice la palabra de Weil Dios? gehorsam war, Porque fue obediente, hat Gott ihn erhöht. Dios lo exaltó. Nicht, weil geheilt hat, No porque había sanado, nicht, weil Wunder vollbracht no hat, porque hacía milagros, sondern weil gehorsam sino war. porque era obediente. Hat das Werk der Erlösung vollbracht. Él concluyó la obra de la salvación. Und durch diese Erlösung sind wir Kinder Gottes geworden. Y a través de esa obra de salvación fuimos hechos hijos Da de kann Dios. niemand etwas dazu tun oder wegnehmen. Nadie puede hacer algo a favor o en contra, quitárnoslo. Wir werden nicht gerettet, weil wir gut leben No vamos a ser salvados porque somos buenos oder weil wir fromm sind o porque somos religiosos oder weil wir viele Anbetung machen. o porque hacemos mucha Das adoración. rettet uns nicht. Eso no nos salva. Und nur Jesus rettet. Solamente Jesús Sein salva. Blut. Su sangre. Aber weißt du, Pero ¿sabes qué? hat uns den Heiligen Geist versprochen. Él nos prometió el Espíritu Santo. Ist der Geist der Weisheit und des Verstandes, Él es el espíritu de sabiduría y de des conocimiento, Rats und der Stärke, del consejo y de poder, der Erkenntnis und der Furcht des del Herrn. conocimiento y del temor de Dios. Oh, wir möchten Weisheit haben. Queremos tener Wir sabiduría, möchten Erkenntnis haben. queremos tener Wir möchten conocimiento, Macht haben queremos im tener Namen poder Jesu. en el nombre de Wir möchten Jesús, viel Einsicht haben. queremos reconocer las Aber cosas, weißt du, was wir brauchen in unserer Zeit? pero ¿sabe lo que Hör mir gut necesitamos? zu. Escúchame Den bien, Geist der Furcht des Herrn. el espíritu de temor del Señor. Warum? ¿Por qué? Wir werden nie gehorsam sein können, wie wir sollen, Nunca vamos a ser obedientes como debemos wenn wir nicht in der Furcht des Herrn leben. si no vivimos en el temor del Señor. Die können wir uns nicht geben, No nos podemos dar a die nosotros kann uns mismos, der Heilige Geist geben. pero el Espíritu Santo nos los Und puede ich dar. sage jetzt etwas, Y les voy a decir algo. wenn wir vor Jesus stehen, Cuando estemos delante de Jesús, wird nicht das Maßgebende sein, wie viel wir gesungen haben, no va a ser importante cuánto hemos cantado, ob wir Kranke geheilt haben, si hemos sanado a enfermos, ob wir Dämonen ausgetrieben si haben, hemos echado fuera sondern demonios, ob wir gehorsam gewesen sind. sino que si hemos sido obedientes. Das war so laut von euch allen. Es hoy que lo dijeron muy fuerte, aleluya. Gehorsam zu was? ¿Obedientes a qué? Zur Lehre Jesu, A la enseñanza de zum Wort Jesús, Jesu. a la palabra de Jesús. Sagte, nachdem die Bergpredigt gehalten hat, Después de hablar en el Sermón del Monte, wer diese meine Lehre hört und tut, quien escucha mis enseñanzas y las hace, der ist wie ein Mann, der sein Haus auf den Fels baut. ese va a ser como un hombre que construye su casa sobre una roca. Und wer seine Lehre hört Y quien escucha und nicht tut und nicht gehorsam ist, sus enseñanzas y no las hace, no der baut obedece, sein Haus auf Sand. construye su casa sobre arena. Hast du gewusst, am ¿Sabías Ende unseres Lebens, que al final de nuestra vida, wenn wir vor Jesus stehen, cuando estemos delante de Jesús, dann wird das übrig bleiben, es eso lo que va a sobrar? was wir aus Gehorsam zu ihm getan haben. Lo que hicimos en obediencia a Él. Und das Erste, wo wir gehorsam sein sollen, ist sein Wort. Y en lo primero que tenemos que ser obedientes Nicht es en unsere su palabra, Vorstellungen, no en nuestra imaginación, nicht unsere Meinungen. no en lo que nosotros pensamos. Das lehrte er den Jüngern. Él les enseñó eso a los discípulos. Und die Jünger waren begeistert von Jesus. Y los discípulos estaban entusiasmados de Oh, das ist Jesús. wunderbar. Eso es maravilloso. Und dann sagte Jesus ihnen eines Tages, Pero una vez Él les dijo, die Zeit kommt und ich werde euch verlassen. el tiempo va a venir y yo los dejaré. Die Jünger begriffen das nicht. Y los discípulos no lo entendieron. Er sagte es ihnen noch einmal, Y se los dijo de nuevo, ich gehe zurück zum Vater. voy a volver al Padre. Und dann wurden die Jünger traurig. Y ellos se pusieron tristes. Was? ¿Qué? Ohne Jesus? Sin Jesús. Und dann sagte ihnen Jesus etwas. Y Jesús les dice algo. Ich werde den Vater bitten. Yo le pediré al Padre. In Johannes Kapitel
14, Vers 15. En Juan 14:15. Dass euch an meiner Stelle einen anderen Helfer, Beistand, Tröster gebe. Y yo le pediré al Padre, y Él les dará, en alemán dice, en mi lugar, a otro consolador, Der für ayudador, immer bei euch bleibt. para que los acompañe siempre. Es ist der Geist der Wahrheit, sagte er. Es el Espíritu de verdad. Die Welt kann ihn nicht empfangen, Aquí en el mundo no puede aceptar, aber ihr ja. pero ustedes sí. Ihr werdet ihn kennen. Ustedes lo van a conocer. Weshalb? ¿Por qué? Weil er in euch und bei euch sein wird. Porque vive con ustedes y estará en ustedes. Und dann wiederholt er das im 26. Vers. Y Él lo repite después en el versículo 26. Der Vater wird euch in meinem Namen den Helfer senden. Pero el Consolador, el Espíritu Santo, a quien el Padre enviará en mi nombre, Der an meine Stelle tritt. va a venir en mi lugar. Und er wird euch weiter lehren und euch an alles erinnern, was ich euch gesagt habe. Y Él les enseñará todas las cosas y les hará recordar todo lo que les he dicho. Und er sagt es im 26. Vers, im 15. Kapitel noch einmal. Y en el capítulo 15, versículo 26, lo repite de nuevo. Der Helfer wird kommen, der an meine Stelle tritt. Cuando venga el Consolador, que yo les enviaré en mi lugar, Er wird als Zeuge über mich ausgehen. Él testificará acerca de mí. Er wird von mir Zeugnis geben. Él testificará de mí. Und dann kommen wir zum 15. Kapitel vielmehr, oder 16. Kapitel im Johannesevangelium. Y después viene el capítulo 16. Seid doch nicht traurig. No estén tristes. Es ist gut für euch, dass ich weggehe. Les conviene que me vaya. Denn wenn ich nicht wegginge, käme der Tröster nicht zu euch, der Helfer. Porque si no lo hago, el Consolador no vendrá a ustedes. Er wird meine Stelle einnehmen. Él va a tomar mi lugar. Er wird den Menschen zeigen, was Sünde ist, was Gerechtigkeit und was Gericht ist. Él convencerá al mundo de su error en cuanto al pecado y la justicia y el juicio. Und wenn der Heilige Geist kommt, sagt er, Pero cuando venga el Espíritu de la verdad, wird er euch anleiten, in der vollen Wahrheit zu leben. Él los guiará a toda la verdad. Ist das nicht großartig? Eso es grandioso. Und unmittelbar ehe er Abschied nahm von ihnen, Y cuando Él se despide de ellos, sagte er, wartet jetzt in Jerusalem, les dice, esperen en Jerusalén bis dieser Helfer, der Heilige Geist, kommt. hasta que ese ayudador y consolador, el Espíritu Santo, Und venga. dann sagt er ihnen noch etwas. Y les dice otra cosa más. Wenn der Heilige Geist kommt, wird er euch die Kraft geben, überall als meine Zeugen aufzutreten. Y Él les dice, Él les dará el poder de poder testificar de mí en todo lugar. Ich habe bewusst kurz das gesagt, was Jesus über den Heiligen Geist uns zu sagen hatte. Les dije brevemente lo que Él dice que el Espíritu Santo hace en nosotros. Und er sagte, er ist unser Helfer. Y Él dice que Él es nuestro ayudador. Wir kennen das, was ein Helfer ist. Nosotros sabemos que es un ayudador. Wir meinen es. Pensamos saberlo. Wir verstehen unter dem Ausdruck Helfer jemanden, Pensamos que el ayudador es alguien der uns hilft, unser Vorhaben, unser Werk oder was immer wir angehen, auszuführen. de que es alguien que nos ayuda a que nosotros hagamos o concretizamos nuestra obra, nuestra voluntad. Und wenn wir einen Helfer haben, erwarten wir, dass er mit uns kooperiert. Y si tenemos a un ayudante, queremos que él coopere con nosotros. Aber in unserem Denken ist ein Helfer immer jemand, dem wir Anleitung geben. Pero en nuestra mente es un ayudante a alguien a quien nosotros guiamos. Viele Christen Y muchos cristianos behandeln den Heiligen Geist genauso. tratan al Espíritu Santo justamente así.
Warum sage ich das? ¿Por qué lo digo? Wir leben unser Leben, wie wir wollen. Vivimos nuestra vida como queremos. Wir planen, wie wir wollen. Planeamos como queremos. Und was tun wir? ¿Qué hacemos? Herr, hilf uns, Señor, ayúdame unsere Ziele auszuführen. a concretizar mis metas. Wir machen Strategien, Hacemos estrategias angeblich für ihn, aparentemente para Él und sagen, hilf uns. y le decimos, ayúdame. Wir drücken es frommer aus. Y lo decimos hasta de una manera muy religiosa. Wir sagen, segne uns, Bendíceme, salbe uns. úngeme. Wir wollen das so haben, Queremos tenerlo de so esta manera, ausführen. Du bist ja der Helfer. porque tú eres el ayudador. Hilf uns. Ayúdame. Brüder und Schwestern, Queridos hermanos, so funktioniert der Heilige Geist nicht. así no funciona el Espíritu Santo. Der Heilige Geist ist Gott. El Espíritu Santo es Dios. Amen. Amén. Wir haben Gott nicht Anweisungen zu geben. No tenemos que darle órdenes a Dios. Er sagt uns in seinem Wort, Él nos dice en su palabra der Heilige Geist ist gekommen an der Stelle Jesu, que el Espíritu Santo vino en lugar de Jesús Jesus Stelle einzunehmen. para tomar el lugar de Cristo. Er ist derjenige, der unser Leben prägend planen soll. Él es quien debe de marcar y planear nuestra Er vida. will dir und mir helfen, Él te quiere ayudar a ti y a mí den Willen Gottes zu verstehen, de entender la voluntad de die Dios, Absicht Gottes zu begreifen, de entender el propósito de dir Dios, beizustehen, im acompañarte Gehorsam dem Wort Gottes gegenüber. al ser obediente a la palabra de Dios. Und das ist das Wichtigste in unserem Y Leben. eso es lo más importante en nuestra vida. Darum ist er gekommen als Helfer. Por eso Él vino como ayudador. Nicht, dass wir ihm sagen, was wir wollen und sagen, hilf uns. No que le digamos nosotros lo que nosotros queremos y le digamos, Lass uns ayúdame. das sehen. Vamos a entenderlo. Ich meine, die allermeisten Christen wissen das. Yo creo que la mayoría de los cristianos saben de esto. Stimmt es? ¿Es verdad? Wir wissen das. Nosotros lo sabemos, Aber es fällt uns so schwer, pero es difícil gegen unsere menschliche Natur anzugehen. de ir en contra de nuestra naturaleza humana. Unsere menschliche Natur sträubt sich, die Führung, die Herrschaft des Lebens abzugeben. Nuestra naturaleza humana se resiste a entregar el gobierno de nuestra vida. Unsere menschliche Natur sagt dir, das Leben gehört dir, du sollst es planen. Gott will dir dabei helfen. Nuestra naturaleza humana nos dice, la vida te pertenece a ti, Dios te tiene que ayudar a ti. Gottes Wort sagt uns, Gott plant und er will uns helfen zu verstehen. Pero la palabra de Dios nos dice que Dios planea y Él nos quiere ayudar a que entendamos Brüder und esto. Schwestern, Gott gab uns seinen Geist, weil wir ihn brauchen. Dios nos dejó su espíritu porque lo Amen, necesitamos. wir brauchen ihn. Lo necesitamos a Él. Wir sind nicht in der Lage, unser Leben selbst zu meistern. No estamos en posición y en condición de nosotros mismos tomar Wir nuestra vida en brauchen nuestras ihn, um uns manos. in die Wahrheit des Wortes hineinzuführen. Lo necesitamos para que Él nos lleve a la verdad más profunda de su Wir palabra. brauchen ihn, um uns zu trösten, Lo necesitamos para que nos consolemos, um uns zu korrigieren, para corregirnos, um uns zu helfen, die Lehre Jesu zu verstehen. para ayudarnos a entender la enseñanza de Jesús. Er aktiviert in uns seine Gaben und seine Kraft. Él activa en nosotros sus dones y su poder. Er überführt Sünder von Gerechtigkeit Él convence a los pecadores del zur arrepentimiento, Umkehr und von Gericht. del conocimiento de la salvación y del juicio. Lassen wir uns von ihm helfen, Vamos a dejarnos ayudar por dass Él. die Herrschaft in unserem Leben übernehmen kann. Que Él tome el gobierno de nuestra vida. Seht ihr, wir sind biblisch gesehen keine Generatoren,
die selbst etwas produzieren in uns, sondern wir sind Stromleiter angeschlossen an Jesus. Nosotros, mirando de la manera bíblica, nosotros no somos generadores, nosotros no generamos nada, nosotros somos conductores de su poder. Wir sind berufen, mit dem Heiligen Geist zu kooperieren. Fuimos llamados a cooperar con el Espíritu Santo. Wenn das so ist, muss ich ihn verstehen lernen. Y si es así, tengo que aprender a entenderle. Wie lernen wir den Heiligen Geist verstehen? ¿Cómo aprendemos a entender al Espíritu Santo? Wie kommuniziert er mit uns? ¿Cómo Él comunica con nosotros? Gottes Wort zeigt uns. La palabra de Dios nos los muestra. Er kommuniziert zu unserem Inneren, Él comunica con nuestro zu interior, unserem Geist. a nuestro espíritu. Er sagt nicht, er kommuniziert zu unserem Verstand, Él no dice que comunica con nuestro entendimiento, con nuestra mente, sondern zu unserem Geist. sino con nuestro espíritu. Sein Geist, Su, Gottes Geist, su espíritu, el espíritu de gibt Dios, unserem Geist Zeugnis, testifica en nuestro espíritu dass wir Kinder Gottes sind. de que somos hijos de Dios. Hier, wo wir das erleben, Aquí es donde das experimentamos Zeugnis esto, des Geistes der Gotteskindschaft, el ser testigos de ser hijos de Dios. kommuniziert Gottes Geist mit uns. Ahí comunica el Espíritu de Dios con nosotros. Und wenn ich die Bibel richtig verstehe, Y si yo entiendo bien la Biblia, werden wir darin in der Kommunikation mit ihm zunehmen, ahí es donde vamos a crecer en la comunicación con Él, in dem Maß, wie wir dem Wort Gottes gehorsam sind. en la medida que le somos obedientes a la palabra de Dios. Weißt du, was das bedeutet? ¿Sabes lo que quiere decir? Wir können die Kommunikation des Heiligen Geistes wenig erfahren und verspüren, Puede ser que escuchemos poco la voz del Espíritu Santo solange das Ego des Menschen ihn steuert und führt. mientras el propio hombre se gobierna a sí mismo y se guía a sí mismo, su ego. Was sagt uns nun die Lehre Jesu? Pero ¿qué es lo que nos dice la enseñanza de Was hat Jesús? Jesus in der Bergpredigt gesagt? ¿Qué fue lo que dijo Jesús en el Sermón del Monte? Wo sagte, wenn wir diese Rede hören und tun, A donde dice que si escuchamos y hacemos esto, gleichen wir einem Mann, der sein Haus auf den Fels baut. vamos a ser como un hombre que construye su casa sobre Was una zeigt roca. uns die Bergpredigt? ¿Qué es lo que nos quiere enseñar este sermón? Wir sollen Jesu Folge leisten. Que tenemos que seguirle a Jesús. Er sagt, ihr Menschen denkt so, aber ich sage euch, Ustedes piensan así, pero yo les digo, vergib, perdonad, liebe deinen Nächsten. ama a tu prójimo. Hab keinen Groll in deinem Herzen. No tengas amargura en tu corazón. Lebe nicht ein sündiges Leben. No vivas una vida en pecado. So viele Dinge sagt er da. Tantas cosas dice. Und weißt du, wenn du das liest Y si tú lo lees und tun willst, y lo quieres hacer, dann brauchst du die Hilfe des Heiligen Geistes, den Geist der Furcht des Herrn. necesitas la ayuda del Espíritu Santo, del Espíritu del temor de Dios. Und wenn immer wir Jesu Wort gegenüber gehorsam sind, Y siempre que le somos obedientes a la palabra de Dios, gehen wir gegen den alten Menschen vor und lassen nicht ihn uns bestimmen. vamos en contra de nuestra naturaleza humana, en nuestro viejo hombre, y no lo dejamos Und que je Él mehr gobierne. das geschieht, Y siempre que esto pasa, je besser werden wir die Kommunikation des Heiligen Geistes in unserem Geist verspüren und wahrnehmen. más vamos a crecer en la comunicación con el Espíritu Santo en Der nuestro Heilige interior. Geist kann auch durch eine Vision wirken. El Espíritu Santo también nos puede hablar a través de una visión. Aber die Bibel sagt uns nicht, wir sollen Visionen suchen, Pero la Biblia no nos dice que debemos de buscar sondern visiones, Visionen kamen immer, wenn sie nicht
gesucht wurden. sino que las visiones siempre llegaron cuando no eran esperadas. Wenn ich mit dem Heiligen Geist kooperieren will und soll, Entonces, cuando yo debo de cooperar con el Espíritu Santo, dann liegt es auf der Hand, dass mein Verhältnis zu ihm in Ordnung ist, oder? entonces mi relación con Él debería de estar bien. Darum sagt die Bibel, Por eso dice la Biblia wir sollen den Heiligen Geist nicht betrüben. que no debemos de entristecer al Espíritu Santo. Wie betrüben wir den Heiligen Geist? ¿Cómo se puede entristecer al Espíritu Santo? Wen können wir betrüben? ¿A quién podemos entristecer? Nur jemanden, der uns liebt. Solo a alguien que nos ama. Einen Menschen auf der Straße A una persona de la kannst du calle nicht betrüben. no puedes Du entristecerla. kannst ihn ärgern, Lo puedes hacer enojar, du kannst ihm allerlei Dinge nachhängen, le puedes hacer varias aber du wirst cosas, ihn nicht betrüben. pero no lo vas a entristecer. Betrüben wirst du nur jemand, der dich wirklich liebt. Entristecer, vas a entristecer solamente a alguien que te ama Gott realmente. liebt uns. Y Dios nos ama. Wir betrüben jemanden Entristecemos a alguien durch die Worte, die wir sagen. a través de las palabras que decimos. Wir betrüben jemanden durch die Haltung, die wir einnehmen. Entristecemos a alguien a través de nuestro comportamiento. Die Bibel sagt uns, als Christen sollen wir nicht nur reden, sondern aufpassen, was wir reden. La Biblia nos dice que no debemos de hablar así nomás, sino que tenemos que tener Damit wir den cuidado de lo que Heiligen Geist decimos. nicht betrüben. Para que no entristezamos al Welche Espíritu Haltung Santo. tragen wir in uns? ¿Cuál es nuestra actitud? Unversöhnlichkeit, Falta de perdón, Bitterkeit, amargura, Neid, envidia, was immer. lo que sea. Das betrübt den Heiligen Geist. Eso entristece al Die Espíritu Santo. Kommunikation wird leiden. La comunicación va a sufrir. Und weißt du, was übrig bleibt? ¿Y sabe lo que va a Dein restar? eigenes Denken. Va a sobrar solamente tu propia opinión. Und du wirst dich selbst bestimmen wollen. Y tú te vas a querer gobernar tú Die Bibel mismo. sagt zweitens, wir sollen den Heiligen Geist nicht dämpfen. Lo segundo que dice es que no debemos de reprimir al Espíritu Santo. Wir kennen dies, wenn wir ein Feuer machen Nosotros sabemos que cuando hacemos un fuego und dann die Glut noch ein wenig vorhanden ist y todavía hay un poco de und fuego unsere ahí Bestimmungen sagen, ja, wir dürfen keine Glut lassen, müssen alles auslöschen, y la ley dice que tenemos que apagar todo, dämpfen wir das, entonces decken es zu. estamos tapando ese fuego, lo Fertig. apagamos. Wie dämpfen wir den Heiligen Geist? Pero ¿cómo podemos apagar el Espíritu Santo? Er ist in uns. Él está en Wenn nosotros. du ihn empfangen hast, Si tú lo er ist recibiste, in dir. está en ti. Wie dämpfen wir den Heiligen ¿Cómo Geist? apagamos al Espíritu Santo? Erinnere uns, wer er ist. Vamos a recordar cómo Él es. Er ist der Geist der Weisheit, des Verstandes, Él es el espíritu de la sabiduría, del entendimiento, des Rats, der Stärke del consejo, del und der poder, Kenntnis del und conocimiento Furcht des Herrn. y del temor del Señor. Jetzt, wenn ich ein Problem habe, Ahora, si tengo un problema, wo gehe ich zuerst hin? ¿a dónde voy primero? Zu ihm, der die Weisheit ist? ¿A Él, quien es la sabiduría? Oder weil mir nichts anderes übrig bleibt? ¿O porque no tengo a nadie más a quien acudir? Weißt du, dass wir den Heiligen Geist betrüben ¿Sabes que entristecemos al durch Espíritu Santo? rein menschliches Denken, Überlegen und Handeln? Solamente si pensamos y actuamos y nos comportamos de una manera humana, Anstatt uns an ihn zu wenden. en vez de buscarlo a Él primero. Zuerst. Das Verhältnis soll stimmen. La relación con Él debe de estar bien, buena. Und er ist der Geist der Furcht des Herrn. Y a través del espíritu del temor del Señor, Habt ihr das schon alle miterlebt? todos ustedes han experimentado esto. Ihr seid in eurer Kleingruppe Están en el grupo pequeño, und dann lest ihr ein Wort, leen una palabra, was Jesus gesagt hat, algo que Jesús dijo, wie wir Christen sein sollen. cómo debemos de ser nosotros los Und dann cristianos. sagt einer, ich denke, das meint das.
Y alguien levanta la mano y dice, yo pienso que Und quiere ein anderer decir sagt, esto. ich denke, das bedeutet das. Y otra persona levanta y dice, yo pienso que Und der significa dritte esto. sagt, ja, meine Meinung ist diese. Y el otro dice, no, pero yo creo esto. Habt ihr gewusst, dass wir alle Meinungen haben über Gottes Wort? Todos nosotros tenemos opiniones sobre la palabra de Ich habe mich Dios. ertappt, bei mir auch. Yo también. Der Geist der Furcht des Herrn, El espíritu del temor del Señor hilft uns, nos ayuda auf das Wort zu achten, was Jesus sagt. a ver qué fue lo que dijo Jesús. Wisst ihr, das, was Jesus gelehrt hat, ist gar nicht schwer zu verstehen. Lo que Jesús enseñó no es difícil de entender. Wir wollen uns ausreden, indem wir sagen, ja, das passte in jene Zeit, heute nicht mehr so. Pero nosotros buscamos excusas y decimos, bueno, eso era para aquel tiempo, hoy ya no. Nein, nein. No. Die Gebote Gottes Los mandamientos de Dios sind seit Mose da están aquí desde und haben sich Moisés nie von Gottes Seite geändert. y nunca han cambiado de parte de Dios. Und wir können die so gut verstehen. Y los podemos entender tan bien. Da brauchen wir gar keine große Auslegung. No necesitamos Da brauchen wir nicht sagen, wir leben in einer anderen Zeit. exponerlas. No Der ten- Geist der Furcht des Herrn el temor, el espíritu de temor del wird dir Señor helfen zu begreifen. te va a ayudar a entender Jesus meint, was er sagt. que Jesús piensa lo que dice. Amen. Amén. Er meint, was er sagt. Él piensa lo que dice. Und drittens sollen wir den Heiligen Geist nicht belügen. Y lo tercero es que no debemos de mentirle al Espíritu Ich Santo. muss schnell machen. Ananias und Sapphira haben den Heiligen Geist belogen. Ananías y Zafira le mintieron al Espíritu Santo. Sie haben etwas vorgegeben, Ellos le mostraron algo que no era was nicht stimmte. verdad. Und Jesus hat sie gerichtet. Y Jesús los condenó. Juzgó. Nicht, Perdón. er hat sie nicht verdammt. No los condenó, Él los Ich glaube juzgó. nicht, dass die verloren waren. Yo no creo que ellos se perdieron, Aber er hat sie gerichtet. pero Él los juzgó. Ihr Leben ist abgeschnitten worden. Su vida acabó en ese momento. Sie konnten keine weitere Frucht für den Herrn bringen. No pudieron traer más Und frutos wisst para ihr, el was wir Señor. lesen? Y saben lo que leemos, Als die Gemeinde das erfuhr, que cuando la iglesia supo de esto, kam die Furcht des Herrn über die Gemeinde. vino el temor del Señor sobre la iglesia. Weißt du, welche eine Furcht das bedeutet? ¿Sabes qué significa ese Wenn wir temor? die Furcht des Herrn haben, Cuando tenemos el temor del Señor, dann haben wir Angst zu sündigen. tenemos miedo a pecar. Nicht Angst vor Gott, No miedo de Dios, aber Angst zu sündigen. sino que miedo de pecar. Halleluja. Im Gericht, wenn Christen vor Jesus stehen En el día del juicio, cuando los cristianos estén delante de Jesús und all unsere Werke geprüft werden von Jesus, y todas nuestras obras sean probadas delante de Él, dann sagt der Apostel Paulus, dice el apóstol Pablo wird es Christen geben, que van a haber cristianos wo alles, was sie getan haben, que todo lo que ellos han hecho verbrennen wird. va a ser quemado. Sie selbst werden zwar gerettet sein, Ellos mismos van a ser salvos, aber sie werden Schaden leiden. pero ellos van a sufrir Ich weiß daño. nicht, was das bedeutet. Y yo no sé lo que eso significa. Aber es wird andere Christen geben, Pero van a haber otros cristianos deren Leben und die Taten wird auch durchs Feuer gehen. que su vida y sus obras también van a pasar por el fuego, Durch dasselbe Feuer. por el mismo fuego. Das ist die Heiligkeit Gottes. Esa es la santidad de Dios. Und deren Werke werden bestehen wie Gold, Silber und Edelstein. Y sus obras van a permanecer como oro, plata y piedras preciosas. Das sind Christen, die in der Furcht des Herrn leben Esos son cristianos que tienen el temor de Dios und ihr altes Leben in den Tod gegeben haben. y que han entregado su vida antigua a la muerte. Brüder und Schwestern,
Was will ich mit all dem sagen? ¿Qué quiero decir con todo esto? Wir feiern heute das Kommen des Heiligen Geistes. Nosotros hoy celebramos el llegar del Espíritu Santo. Paulus stellte die Frage an die Gemeinde, an die Jünger in Ephesus, die er traf. Y Pablo le pregunta a la iglesia de Éfeso, Habt ihr den Heiligen Geist empfangen, als ihr gläubig wurdet? ¿ustedes han recibido el Espíritu Santo? Ich weiß nicht, warum er diese Frage stellte. Yo no sé por qué él les hace esa pregunta, Aber etwas hat er gemerkt. pero hay algo que él se dio cuenta. Sie benehmen sich nicht wie Menschen, in deren Leben der Heilige Geist das Sagen No hat. se comportan como personas que han recibido el Espíritu Santo. Jesus hat uns den Heiligen Geist versprochen. Jesús nos prometió el Espíritu Wir Santo dürfen erfüllt werden mit dem Heiligen y Geist. podemos ser llenos del Espíritu Santo. Dadurch sind wir nicht irgendwelche Sonderchristen, Y por eso no somos unos cristianos sondern der especiales, Heilige Geist ist gekommen, um uns zu helfen, sino que el Espíritu Santo vino a ayudarnos für Jesus zu leben, para vivir para Jesús, nicht in die Sünde zu fallen, para no caer en pecado, die Werke zu tun, die Jesus vorbereitet hat, para hacer las obras que Jesús uns zu preparó trösten, y para uns consolarnos, aufzubauen, para in uns edificarnos, die Herrschaft zu haben. para que Él tenga el gobierno de Alles, nuestra was wir vida. brauchen, Y todo lo que necesitamos um ein Leben zu führen, para llevar esa vida persönlich und im Dienst. personalmente y en el Dazu ministerio, ist der Heilige Geist ein Helfer für uns. para eso el Espíritu Santo es nuestro ayudador. Wir müssen lernen, Tenemos que uns auf ihn aprender einzustellen, a escucharlo, obedecerle a Él, damit er die Herrschaft in unserem Leben hat, para que Él tenga el gobierno de nuestra damit er vida, das Sagen in unserem Leben hat. para que Él tenga lo que decir en nuestra vida. Und wir werden nicht mehr sagen, nur Herr, segne mich, was ich tue, Y no le vamos a decir más, Señor, bendíceme en lo que yo quiero hacer, sondern wir sagen, Herr, hilf mir zu verstehen, was du willst, dass ich tue. sino, Señor, ayúdame a entender lo que tú quieres que yo haga. Das ist ein kraftvolles Leben. Esa es una vida poderosa. Halleluja. Amén. Gott helfe uns dazu. Que el Señor nos ayude. Ich bin überzeugt, Estoy convencido dass Gottes Geist zu dem einen und anderen heute klar gesprochen hat. que el Espíritu Santo ha hablado a la vida del uno del otro. Und pass gut auf, Y cuidado, wenn du spürst, du hast versagt, y si tú sientes que tú has fracasado, lass dich nicht verdammen. no te condenes. Der Heilige Geist verdammt nicht. El Espíritu Santo no condena. Er überführt. Él convence. Er zeigt uns, wo wir Korrektur brauchen. Él nos muestra dónde Er tenemos que zeigt uns, wo wir corregir, Hilfe brauchen. a dónde necesitamos Er ist unser ayuda. Helfer. Él es nuestro ayudador. Und was dürfen wir tun? ¿Y qué podemos hacer? Das, was Gottes Wort uns sagt. Lo que nos dice la palabra de Dios. Umkehren, Arrepentirse. Buße tun, Arrepentirse. uns vor ihm beugen Rendirnos a und Él. unser Leben ihm öffnen Y abrir nuestra vida a und Él. ihm die Herrschaft übergeben. Y entregarle a Él el gobierno. Nicht nur für den heutigen Abend, No solamente en esta sondern tarde, dass er sie in unserem Leben immer hat. sino que Él la tenga siempre en nuestra Stehen wir vida. auf zum Vamos a Gebet. ponernos de pie para orar. Himmlischer Vater, ich danke dir von ganzem Herzen Querido Padre Celestial, te agradezco de todo corazón für dein Wort. por tu palabra. Ich habe in aller Kürze versucht, das weiterzugeben, was du mir gezeigt hast. De manera corta, yo probé de pasar lo que tú me mostraste. Ich danke dir, dass der Heilige Geist auf Jesus ruhte. Te agradezco que el Espíritu Santo estaba sobre Jesús Durch ihn wirkte. y que a través de Él operaba. Und ich danke dir, dass Jesus sich immer durch den Geist der Furcht des Herrn führen und leiten ließ. Y te agradezco que Jesús siempre se dejó llevar y guiar por el temor del Señor. Herr, du willst auch unser Leben recht führen. Y así también quieres tú guiar nuestra vida. Und wir sind nun hier vor dir, Y estamos aquí delante de ti, wie ein offenes Buch. como un libro abierto. Und wenn du irgendwie etwas in unserem Leben aufgedeckt hast, Y si tú has encontrado alguna cosa en nuestra vida, eine falsche Haltung, una actitud equivocada, ein falsches Konzept, un concepto equivocado, eine verkehrte Vorstellung una imaginación equivocada oder irgendetwas, was wir tun, was dir nicht gefällt, o alguna cosa que hacemos que a ti no te agrada, hilf uns zu verstehen,
Ayúdanos a entender. Das hast du getan, uns zu helfen, Tú lo hiciste para ayudarnos, damit wir in deinen Plan hineinkommen. para que podamos entrar en Weil tu du plan. Wunderbares mit einem jeden von uns vorhast. Porque tienes algo Herr, so maravilloso bete para ich cada dich jetzt uno. an. Y por eso te Und adoro. bitte dich, komme du jetzt mit deiner Gnade über Y uns. te pido que vengas con tu gracia sobre Wirke du in den nosotros. Herzen, Obra tú en nuestros die sich jetzt vor corazones, dir beugen. que se rinden a ti Und en wenn este Gott zu dir momento. gesprochen hat heute Abend, Y si Dios ha hablado a tu heb corazón, doch einfach deine Hände levanta und tus sage, manos Herr, hier bin ich. y dile, Señor, aquí estoy. Rufe zu ihm, Clama a Él. übergib ihm dein Leben, Entrégale tu vida ganz neu die Herrschaft deines Lebens. de una manera nueva. Bitte ihn, dir zu verhelfen, die Dinge recht zu verstehen, Pídele para que te ayude a entender las cosas, damit dein Leben in die Bahnen kommt, para die que, Gott wohlgefallen. para que tu vida entre Ich al danke camino dir que Él dafür, quiere. Herr. Te Ich agradezco. möchte dich anbeten, Te quiero wir adorar. möchten dich preisen, Te queremos wir möchten adorar. dich ehren, Te Herr. queremos honrar. Und ich danke dir für jeden, der umkehrt, Y te doy gracias por cada persona der que se jetzt Buße convierte, tut in que seinem Herzen, se arrepiente en su der jetzt zu corazón, dir ruft um Vergebung, um Reinigung. que clama por ti, por Danke, perdón. Heiliger Geist, Gracias, dass Espíritu du am Santo, Wirken bist, porque tú estás obrando, dass dein Werk geschieht porque tu obra va a in pasar, diesem Leben und in diesen va a Herzen. acontecer aquí en esta Und vida, ich en nuestros danke dir, dass die corazones. Kraft Gottes Y te agradezco que el poder de Dios sich auswirken wird im Leben derer, va a tener efecto en la vida de die aquellos sich ganz zu dir wenden que se danken dir orientan en dafür. ti. Te agradezco. und preisen den Namen Jesu, Y alabamos el nombre de der Jesús, über alle Namen ist, que im Himmel sobre und auf Erden. todo nombre en el cielo y en la Halleluja. tierra. Danke, Herr Jesus. Eu tenho convicção absoluta que esta mensagem edificou e abençoou a sua vida. Caso você queira dar um testemunho ou tenha alguma necessidade de oração ou queira entrar em contato conosco, escreva-nos um e-mail ainda hoje para info@silver.church ou visite a nossa página www.silver.church/pt para português /ES para espanhol. No mais, desejo a todos vocês as mais ricas bênçãos do Senhor e até o próximo domingo.